Kalli sõbrad, mina ja Ott meid tegelikult seob väga pikk ühine ajalugu. Me oleme olnud koos telesaates, mille tema võitis ja mina kaotasin. Aga tegelikult enne seda, umbes 20 aastat tagasi, oli meie koos ühes teises telesaates. Ja sellest teises telesaates tahtsin teile natuke võib paar sõnaga rääkida. See oleks niisugune avaga ja naljakas saale vanem, kui inimesed pole mäletavad, loonevad, tingimata mitte. Meil oli veel 7 vaprat. Mina olin selle saatejuht. Ja sa käisid Eesti ansambleid mängimas, põnevaid, huvitavaid, üks oli parem kui teine. Ja see oli pühapäeval õhtul teetes, on mõnelt ühe pühapäeval läks siis stuudiosse. Ja siis ma pidin välja kuulutama esimese orkestri nagu Peergrass ja Ott, või see vastupidi Ott ja Peergrass. Jah, Ott ja Peergrass. Ott ja Peergrass. Ja siis tuli ansambleid nagu Peergrass, mida ma teadsin, ja siis tuli Ott, kes ma näitan selle, ma ei pea diktaari. Sellel hetkel, kui ta selles saatus oli. Ma oli täpselt nii pikk, ja siis oli jala harki, see oli erakorrasse kurja näoga. Ja siin just esitas ühte väga-väga sätsakat ja väga kaasakiskuvat ja noorte pärast lugu. Sain loomulikult maksimum punkte, et teile vaatajate käes oli sinu saate, kus hakati punkte lauludele. Ja selle laulu nimi oli Lamba Rock. Ja oh õõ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 õ